Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Dinamag na nga rod daytoy no addan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti pimanaw. Madanagan mat ni Sara, taamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaad daytoy amasikog. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Masair lakit di dagiti dadakkel ko. Nang rona ta da sakit ni nanang iti puso. Ala ka, kasanon nga'y, no day tati kumaruan ti kasasaad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramidag. Anya pa'y nga'y, iyanak mo ta anak mo ka ngarod. Madanagan ngamin ka ni nanang. Unay kan aya, pinanunot mo kumaday ta, sakbay nga'y naramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan nga agbalin. Sige matin anana. Anya ti singasing mo nga aramidag. Awan ti amok arimedyo. Anusam ti bunga ti naramid mo. Ay, parikot ita da ito eh. Anya nga dati aramidan dagiti dadakkel ko. Ay naimbag taim may kapimasyar dito'y balay, anak. Mailiwak unayan kan ka. Uray siyak, nanang. Mailiwak met. Iso ngayon ka gumaak ti nangalay ti bakasyon ko. Kumusta ngay matitrabahom? Nasingpat ti boss mi, nanang. Inikan na kami pa'y akin ni Claire iti inayon mi kano apag-enroll. Nasaya at karod ti bosi no kasta. Wen, nanang. Impalubos na pa'y abigat kami ngagtrabaho. Masapa kami arumar iti malam. Tapno mapan kami iti pagadalan. Idaw-dawat ko amagunod mo ti arapaap mo, anak. Agyaman ako unay, nanang. Ikagumak ti makaadal. Manipod imik katak iti paktorya pagtrabahwak. Idi andakan iti biyag ko. Saan akong nagtrabaho pa eh. Iso adi ka matulungan no may papan iti kwarta. Awan ka di pa'y development, iti panagsapsapol dagiti detective. Awan pa'y matreport da kanyak. Ay, dayta nga rod ti paglading itaksar. Di da ka dinaamuan. No asino dagiti kadwa ni Ellie, sakbay anatay. Dinamag da dagiti sigud abus iti factory. Ngam, awan mat kano ti listaan da kadagiti trabahador iti dayjay atawan. Nabayag kano ngaminan. Ayan nga tanti anak mi kini Ellie. Napanti detective iti bahay ampunan. Ngam awan kano ti ubeng nga imbati ti agnagan iti hilay. Nagrigat lakit din ti agbirok iti mapukpukaw. Saan ang mapukpukaw ti sapsapulan tayaw, sir? Amangan no adda nang ipaampunan na asabalay. Olga, nakawag kamet. Adda ka di bagam. Naragragsak ko mano at dakamot dito'y akadwak. Di mo ka di kaya ti sumaruno dito'y. Jak mapanawan ti negosyo. Adda pa'y may sa apaka kumikumak. Anya na unay ayaday ta apaka kumikumam. Makapasurun. Ibagak man langan tapno agsardeng ka. Ipabpabirok ko ti anak mi iti daydi Ellie nga ex ko. Daydi kunam? Natay ka din ti ex mo? Mano kanon atawan ti napalabas. Kaya't ko apasapol ti anak mi. Ay, isumat lagayam adinak kinaduan dito'y. Saan ko maakastoy kaliday ti biyag ko? No impaayan nak iti anak. Di ka man mangin insulto? Ha, jak la ko maimawagan. Sige. Bisyak. Bye. Naimbak abigat yun, nana. Nagkuyog kayo kadikin ni Ethan anagawid. Adakot ni Ethan. Ay, wen nana. Ay, amangan numabayag tumanan, sa kami makaawid. Tapay ko ma. Anya launay ti saan nyo amapanawan ijay syudad. Jay trabaho mi nana. Kan may sa, inton agiskwela kamin, saan kami basta makaawid latan? Saan nyo nga taatuladan ni Sara ang nagsikog? Dalpay ti unaan mi, nana. Sa anak mo't ngaggaganat ngagsikog. Sapay ko ma, tapumod no day ta.
Ni Sarah nalaing asumaw. Nga mapay ngay, amasikugan nga awan asawa na. Gapo, taiso ti kinayat na, nana. Masustinir mo ka di mo't takunam, amakalagpas ka. Sa anak nga agkarkani. Ngam, ikagumaak, nana. Kayat ko ngamin ti makaadal. Ethan, apay akas dyan ni Antim at Tomboy. Adda ka di madi nga inaramid na ken ka? Kung imbaga na ngamin, nga amangan kanunukas laakan ni Sarah nga agsikug tumat. Ha? Ay, pasensya mo ni auntie. Kas ti ugali na. Awan pa nagtalak na itipada na tao. Kasla iso lang ti addam muna. No saan ko lang nga ipagpagapukan ka? Amangan no sinong batak. Ay, awan serbi ti pan nakisinong bat mo ken kuana. Saan ngagpaabak day jay? Noon niya tirason na, isoon. Kasta ka di? Imbag man, ta saan kayo nga agapa? Bilin ni nanang, asaan ko kano atutupan? Bye-bye aklat ta kanon. Nasingpat ni nanang mo talaga. Iso titimawidam. Kaano ka diti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko? Inton bigat nanang, amang ano di na kang palubusan ni Boss Ming agbakasyon. No saan mi atong palanting karimi pa nagsublimi. Intaman nga rudmang puros kadagiti natnatang tawitam. Uray dagiti prutas. Mangala ka, taikam tinasingpet abos mo. Wen nanang, masigurado akayat ni Boss ti Guyabano, ken naloom a papaya. Ay wala barok. Nasamit dagi jay, tanaluom iti puon na. Agbati kayon dito'y balay. Siyak ti mapanagpuros, nanang. Agluto kayo langin. Alaam nga rodya dakkel a basket, ta iso ti pangikabilam. Anya ka diti linaon ti dakkel a karton nga awit mo. Prutas dagitoy. Itagtakin ni Boss. Ay, maragsakan lakit di dayjay. Nagpagatang itinaluom a papaya, ngam natamnay kano. Saan nasamit? Naata siguro day dyan na puros. Sada impaluom. Siguro. Adulat ta ngamin timang lokloko. Tapno laang makakwarta. Adupay ti agtakaw gapu iti kwarta. Adamang loko, gapu iti kwarta. Adu ngagpaiso ti maaramidan ti kwarta. Adapay pobre, ano bumaknang. Dinan am mo ti pada na pobre. Kat, kasta ka ka din no bumaknang ka, Ethan? Saan Taam mo kasanak mat bumaknang. Anya nga tano bumaknang ka? Amangan nuuray siya kat di nakton am mo. Uy, iti ka ano man. Di kan to pulos malipatan. Sikat ti kapatgan iti biyag ko, Claire. Imbis nga ilagok dagiti bunga ti prutas, inalamat tinitan. Basit lang matinala na. Sa maysa, mula na matdagi jay. Uray mula na, tasyak mat tinagdaldalos anang gaik. Uray siya kat nagaikak mat. Saan lang matasiksika? Inik ka nakakaditi kwarta. Saan ko nga inala tapagadal na kit nga road. Adamat kananta dito'y away. Uray awang kwarta tambangan talat tamay. No di mo kayat ti kwarta, siya kumaati inik ka na. Saan kamot nga agrigrigat tapno ikan na ka iti kwarta? Sa maysa, napigsa ka pa imat. Ay naman ang ado ti pakasapulan iti kwarta. No pagtayam matlaang iti huweteng saanan. Aramatan lang agadal ti kwarta na. Imbag tuan no makaadal. Ramanan nyo dahi ti kapuros a prutas, sir. Inalayo ka DJ away dagitoy barok. Wen, sir. Kapuros dagita. Naloom ije puon na dagita. Agyaman ako na barok. Awan anyaman na, sir. Ala, panawan kayo pa'y. Addaman damagyak barok. Anya dahi ta, sir. Amom ka di. No sa dino tinakaya nakam. Ay, saan ko adinamag kininanang ko, sir? Lading itak barok. Sana rumbang adamagak da ito ikan ka. Desperado ak lang amin. Sige. Agyaman ak unay itiintad mo.
iti langham anaggapo dita opisina ni sir. Jak manam mo. Idi nakitak ti kinaliday ni sir. Kas lama siya nakin ko na. Apay ka no analiday. Imbaga na kadikan ka? Saan mat? Dinamag na. No amok ka no. No sa dino tinakayanakak. Di mo ka din nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementarya? Ni nanang tinang-enroll kanyak. Amangan no ije barangay tayo matlaang tinakayanakam. Damagak tuman ni nanang. Ngam, anya kumangay ti connection tinakayanakam. Kan ti kinaliday ni sir. Jak nga rod mawatan ti bagik. Kas lama karik na hakmat iti kinaliday. Gapo siguro tanasingpat ka data ni sir. Saan mo ka di nga ipakaamukin ni Ethan? Asaan asikatipod no nga inana? Iti anyaga po. Tapno masaktan tirik nana. Adda ka di inaramid jo a legal adoption sakbay anatay ti inana. Awan. Apa yan nadamag mo dayta? Kas labugos nga rod a tao taimpasurot mo iti klabyer. Pinagparang mo nga anak mo. Tapno maamuan ti tao asan ko nga anak? Ospital ka di tinakayanakan na. Adda ka boardingan mi ako madrona. Isu tinang paanak iti inana. Inrehistro ka di ti kumadrona ti ubing. Siyak, timbaon na amang rehistro. Ngam sa anak anapan adagos, tahus to nagsakit ti inana. Siyak, tinangas asikaso kadakwada nga agina. Gusto tay kunak abugos ni Ethan. Sara, adda ka din dagiti dadakkel mo. Nakita dati sikog mo. O, nana. Sinalpakit di. Di nang randakit din. Ay sus, apay ngamin na. Agad-adal ka. Ngam sabali mo tinaramid mo. Asino ngay ti saan ama kapungtot. Sana bali Tawanin sakit na. Ngam, nasakit tinakam ko. Numalagip ko ti imbagada kanyak. Anya ka di timbagada kan kang? Saan ko nga ibaga? Ta saan amalamlamot ti aso? Saan da nga ibagaday jekan ka? No di mo idapinaay. Apay nga roda nagkatawa ka? Makakatawak lang mo da. Sir, nasa utimay sa detective. Anarigat kano matuntun ti anak yo. Tawan kano uray lead apang surutan da nga imbestigaran. Manipod ngamin nagsina ti dalan mi iti day di Eli. Awan na polos komunikasyon mi. Jakpay ammo amasikog gayam idin. Hey, nabayag mo't basitin nga awan na aramidan da kiti detective sir. Sa anak ngagsardeng, aging gajak masapulan ti anak ko. Sapay ko tagbaligi tayaw. Nupay awan na pulos record apang sapulan iti anak ko. Impasapul ko iti gayem ko iti PSA. Tinagan nga Eli Mayos. Awan kanumat in rehistro na nga anak mi. Amangan nga rod no naalisan. Kasta nga ta. Awan ka din ti anak mi. Atap ko laang, sir. Da kayo matinang ibaga, nga awan ti in rehistro ni Eli nga anak na. Pudno nga ta. Nga awanan ti anak mi iti day di Eli. Naragsak ka makisasao kanyak. Madlaw nga daliday kadagiti matam. Adda ka di parikot mo, anak. Ay, jak man amo nanang. Jak ba't maawatan ti riknak? Apay ka di anak ko. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Jak maawatan. No apay nga apektado no makitkita ka mariribukan ti boss mi nanang. Gapo siguro tako nam anasingpat ka na kayo ken ni Claire. Apay nga ta dinamag na. No sa dino ka no tinakayanakak. Sa dino ka di ngagpaiso tinakayanakak nanang. Tapay dinamag na daytaken ka. Anya ka di tinagan ti boss mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo?
Husto ka di tinangag ko. Ha? Tapay adinamag na ken ka dayta. Anya ka di tinagan tibus mo ako nam? Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Nanang. Apay anak lahat kayo? Ay, kwa anak. Kaslang amin, nalatak anagan dayta del Mundo. Talaga nalatak ado tinegosyo na, nanang. At dapay kano pasdak na may sabang ko. Bak nang nga rod, no kasta. Talaga abak nang nanang. Ngam sayang tawan mang tawid iti kinabak nang na. Kayat mo asawan. Awan anak da, iti asawa na. Nadamag mo ka din ti agwarwaras adamag. Jay ka di pa sapsapol ni boss ti anak na iti ex na? Wen nga rod. Apay nga italaang apasapol na ti anak na. Nabit pa'y kano anaamuan na. Amasikog gayam ti ex na nagsina da. Naggasatan day tanga anak na no masarakan da. Talaga nagasat. Milyonaryo ko naman. Amangan no saan lang ang milyonaryo Amangan no bilyonaryo pa'y. Ayan nga tati anak na. Amangan no addan to agpamarang nga anak na. Nga oray saan met. Nalakala amaamuan day ta abanag. Pa-DNA da nupod numot lang nga iso ti anak na. Sa bagay, saan ama ilibak day ta? Ay na, yaman pa'y ta nakabakasyon ka man nandito'y away, anak. Numabalin ko mamatulungak mat ni boss amang birok iti anak na. Kasano ko makatagad-adal ka? Ipamaisamkit di ti agadal. Apay nga tama siya na kini boss. Nukas di analiday nanang. Sa dino ka di tinang birukan da iti kunkuna ng anak na. Adda ka no detektiv abinayadan na, nanang. Nabayag gam apagpabirok na. Italang anaamuan mi. Insikreto na ka di, ti panang pabirok na. Ta italaang anaamuan niyo ako nam. Di na kaya't amaamuan ti asawa na. Tanalaing ka no asumao. Naalas ngamin ti ugali ti asawa ni sir. Saan ka ding ampun mo ni Ethan? No siyak ti ka. Pagparangag nga iso ti anak ni Mr. Del Mundo. Tapno iso ti agtawid iti kinabak nang nang. Anya? Kasano? No kasaudak. Tasaan ko nga inrehistro ti ubeng. Saan ka di an nairehistro? Ha? Bugos nga rod talaga. Apay nga rod Clavier ti apelyido na. Anya ko mga rod ti rumbag. Jakmat kayat asabalyan ti apelyido na. Kat syakmat nga rod ti inana. Tanatayan ti inana. Saan mo siguro abasol? Ibagam nga impagarup mo no nalpasan an nairehistro. Kasano nga ibagak ti kasta? Intod ibagan a kinidnap ko ti ubeng. Ano? Panunutan ta, no kasano apagparangan ta nga iso ti anak ti busda. Nagbaligi ta, rumbang nga dabingay ko. Sige, mapanak ijay silid ko. Tapanunutak anaimbag, no niya ti mayat nga ramidan ta, manang. Madi, ti panggap ti kabsat ko. Gapo iti kwarta. Mapanunot na ti kasjay. Agam, nagsariwawak man ti panunot na. Masarakan da nga ta ti anak ni sir. Babae nga ta, wano lalaki. Doon tala ko mama itulong ko. Masya na kami kini boss. Madlaw ko nga rod ang masaknaran kalaunay. Apay ka di? Diyak nga rod maawatan ti bagik. Desperado pa yan ni sir. Malagip ko gayam. Apay nga adda na pan ijay lugar tayo ang nagdamdamag. Amangan no pa sa ti investigasyon da Siguro. Apay nga min adina mag-adagos ni boss no asino ti inam. Saan damat nga gamam mo kininanang ko? Adda siguro makagapo. No apay akas jay ti reaksyon na idinagkita kayo. Hello, nakaawag ka, Matt. Nasarakam ka din ti kungkunam ang putot mo.
Tapay adamagam. Kaano pa'y nga interesado ka iti pakasignarak? Agsipo tayo sulaang mo tinapataggan ka. Di napaikan iti importansya. Kanayon ka nga ming agsapsapol iti banag. Nga uray sika, ket saan mo ama ipaay. Kaya't kulaang adamagan. Amangan no adda di tamansyonan. Awan pa'y, di da pa'y nasarakan. Amangan mo't no yung bagadalaang nga ada anak mo. Uray awan. Sa anak nga agsardang, aging gaadyak masapulan ti anak ko. Anya ka di tinapanunot mo apamuspusan. Tapno bumaknang tayo babaan iti sanikwa ni Del Mundo. Di ka agar aramid. Awan pulos karbengam iti kinabaknang na. Nagkapay ka ti pa nagpampanunot mo manang. Apay, di ka kadipay na uma iti kinarigat. Saan agaputan na uma ka? Kat mga ramat ka iti peke a tao. Amamat gayam apeke, wano bugos nitan. Basta ibagbagakken ka. Saan mo nga almanan ti saan arumbang aparaken ka? Padasak nga lukuyin ni itan ngagpamarang nga iso ti anak ti Busna. Anya kumamat ti pamanagnak mo? Iso nga rod apagtulagan ta. Nulakit umanugot ka makidanggay iti kayat ko mapasamak. Bumaknang tayo. Sige, di ta ka man langan. Sigamat gayong manong. Mapan ka di ijay lugar mi? Kayat ko ang maamuan. No asino ti kunayo agayam nyo ijay lugar mi. Ado nga ili ti papapanan mi. Tanda nga min sapsapulan may. Ay sa tao. Kriminal ka di manong? Asino? Taama nga no amam mo. Adda ka di ag-apelyedo iti Mayo si Jay Lugaryo? Awan mo ti am akasta nga apelyedo ijay lugar mi manong. Apay ka di. No awan ti agmayo si Jay Lugaryo, saan kami nga roden amapan ijay? Kasta ka di? No ada ka di madama kong agmayos, ipakaamo ka di kan ka? Sige. No lakat adda maibagam nga agmayos, adda katukad na akwarta. Kayat mo asawan. Ada tangdan ko? Husto tinangagmaw. Adda itadmikan ka akas gunguna, no adda maibagam kada kamay. Imbag na nasabat kayo, nana. Adda ka di amamuyo nga agapelyedo iti Mayos? Mayos? Tapay? Adda nga mi nagsapsapol, nana. Panagkunak kat detektive. Mabalin ka di nga ibagayon, no adda? Awan mo ti amok nga agmayos. Sige nga, Rod, nana. Panawan ka pa dito eh. Tay nakagdamag iti sa bali. Delikadon samutan. Masapula sa anak ka mapabasol. No detective ti ang gunggunay. Ang mga numaamuan dati palimod ko. Anya nga tati aramidag. Lumabalin. Diyak kaya't amapukaw ko ti anak ko. Agtinulong ta, nana. Agberok ta iti tao nga agapelyedo iti Mayos. Anya? Wan, agberok ta iti agapelyedo iti Mayos. Tapay, anya ti makagapo nga agbirok ka iti agapilyedo iti agmayos. Adda detektive nga agsapsampol, nana. Adda ka no tangdan no adda mabirukan. Iso aso manursur ka nga uray nagdakkel ti tiyan mo. Wana, isupay ti tangdan ko. Tangdanan dak nga damit no adda masarakak. Natural, nana. Day, nakarubot ka ba't? Papanam ka, day. Pagkwartaan da ito, manang. Mapan kami kinisara iti sabali nga ili. Agbirok kami iti agapilyedo iti Mayos. Anya, taapay ba ti agapilyedo iti Mayos? Adda kanutangdan ti makasapul. Asino ko mama ti mangted iti tangdan ako nam? Namam mo nga rod ni Sara. Taga-syudad ka no. Kasta ka, day. Sige, tadamot papanak. Papanam ka dimot, manang. Mapanak ijayan ni Ethan. Inak mamapasyaran. Itaman pa'y amalagip mo ti mapan iti ayan ni Ethan. Importante nga min ti ibagakken kwa na.
Anya ngay data nga importante. Apay adi mo ibaga kanyak. Para kan kwa na laeng ti ibaga. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Met. Umay ka man, bet, dito'y terminal tibas, anak. Adaak dito'y. Ha? Itaman pa'y, Nanang. Ala, urayan dak dita. Umayak. Wan, anak. Urayan ka dito'y. Importante ti bagakken ka. Sige, Nanang. Tadandani kami matan rumwar iti trabaho mi. Basta, urayan ka lang dito'y terminal tibos, ha? Agdiritso ka dito'y. Nanang. Bye. Aramidag ti imbilin ni Eli nga aramidag. Di nakmat siguro panawan ti anak ko. Nagbalinak mat anasaya at nga inakan ko na. Uray kaskas ano, dinungdungok mat akas anak ko ni Ethan. Urayag dito iti anak ko. Dandani siguro itan. Ada na sarakan ta nga agapilyado iti mayos. Yawag ta ka ni Manong Conrad tapno umayda dito eh. Pudno nga tangad da itida ka data kwarta. Day tamo timbaga ni Manong Conrad. Mabiit laang tawagak. Dakil nga tamo titid na ka data. Masapul adaktakkel titangdan ko Tasyak tinangibagakan ka. Rupat kurta ka matgayam loka. Anyang ingarod. No iso di iso. Una, tano saan siya? Imay ta ka di dito'y ili? Un ko na lang arudan. Sige, agawaam kidi. Tamagagaranak ama kaigam iti kwarta. Agpada tamad gayam arupat kwarta. Saan lang asyak ti rupat kwarta? Apay nga, dardaras ka. Asino, ti kinasaritam iti cellphone mo. Ni Nanang. Adda ka no ijay terminal tibus dito'y syudad. Inaksabten. Ay, itaman pa'y. Si good kat urayan na ka nga agawid ijay lugar tayo. Adda lakit di importante nga ibagana. Mabalinti sumurot. Saanan? Tada klase tayo ton madamdama. Mga mairaman ka amala daw. Ay, wan gayam anya. At dagayam isubmit tayo a homework tayo, iti umuna a subject tayo. Pakialam to ti homework ko tapakisubmit mo. Mga maladawak. Apay aya, kasla matartaranta ka. Diyan mo. Kalahat nga kaba-kaba ti marukong ko. Anya nga tadaytan ngay. Nasaya at taadakan anak. Dumngag ka analaing iti bagakken ka. Ha? Apay ka din, Nanang. Seryoso kayo matunay. Pakawanan anak. No italaang nga aramidak dayto Apay ka di. Anya day ta. Diyak amo no anya ti ibo nga dayto nga aramidak. Ngam dayto iti mang lawlawag iti amin. Didak kumamat paggagaran no anyaman day ta, Nanang. Pangaasim, salimat mo tam daytoy. Napatag unay daytoy iti biyag mo. Anya ka di day ta, Nanang. Adda itad ko kan ka. Daytoy titulbag amang irwar iti amin a sikreto ti biyag mo. Laglagi pa nga ipatpatag ka unay, anak ko. Uray saan nyo abaliksan, Nanang. Nariknak nga ipatpatagdak. Mabitlan. Adda irwar ko iti bag ko. Babaan iti daytoy. Amangan no agbaliw ti amin. Ang ulitag. Pakawanan anak ko. Anya nga minday ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot matam analaing daytoy iten ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim anak ko. Mabitlaan. Ada irwar ko iti bag ko. Babaan iti daytoy. Amangan no agbaliw ti amin. Ngam ulitak. Pakawanan anak ko. Anya ka di day ta, Nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot analaing daytoy itin ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim anak. No anyaman day ta. Ikarik, Nanang. Mabiit lang, taalag itibag ko. Ha?
Basit akaheta ti enwaryo iti bagyo nanang. Wan anak, porselas ken singsing daytoy. Aramatem, ngam saan mo nga ipabulod iti uray asino man. Nanang, nginginaan samot dagitoy nga alahas. Nginginaan lakit di dayta. Ngam iyunay-unay ko. Saan mo apukawan ken ipabulod? Kwarta met dayta bilbilangem. Nangalaam ka di iti dayta. Adda nga nasarakan mi nga agapilyedo iti mayos. Imbagami iti agnagan iti kungrad. Kat inikan na kami adagos iti pirak. Anya ti inaramidyo iti agapilyedo iti mayos ako nam. Diyak amo, no anya ti aramidan da Sir Conrad. Imbestigaran dan sa. Ang mga no kriminal. Day talaang ti inaramidyo adan kwartayo. At tapag a kriminal day jay, manang. Napanda Sir Conrad ijay balay da. Adda ka nung amin napatag adamagan da iti agapilyedo iti mayos. Ang mga nukabagyan day di Eli mayos. Oh, anya nga iti itantanamitin mo. Umapal ka ka di iti kwartak, ha? Ay, uwan. Ada kumamat kasta kwartak. Kunak tumang ngamin, nga aramatan tani itan, tapno bumaknang tayo. Ang hindi mo matkayat. Saan nga agnadayon akas jay ti kasasaad ni Ethan? Adalakit di importante nga imayan ni nanang mo. Anya ka di dayjay? Jak maawatan dagiti imbagbagana. Ken no apay adumaw dawat kanyak iti pamakawan. Pamakawan? Taapay ka no. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka? Dayta nga ron ti pakas daawak. Awan mo tinagkurangan na kanyak. Di namat basol ti kinapanglaw mi. Saan nga taa makiasawa? Taapay nga agkid daw kan ka iti pamakawan? Makiasawa? Kasta nga ta. Adda nga ta nagaram ken kuana. Kabayatan nga adda ta dito'y syudad. Siguro Dayja ka di lang ti ginagara na? Ti may dumawat iti pamakawan? Sir, adda nasarakan mi nga ag-apelyedo iti mayos iti sabali nga ilay. Ket, adda ka dinaalayo nga impormasyon. Ti amuda, ket masikog nga agpayso idi ni Eli. Nadamag dalangan anatay kanon. Di da kanumat ammo no ayan ti anak na. Pudno nga rod nga adda anak ko. Ngam ti saludsod, ayan na. Dayta ti dakkel aparikot. Ulila kanugayam ademang ni Eli. Naranggas ti maysa nga uliteg na. Isu naglibas api manaw. Awan ka di anak dayta nga uliteg na. Saan kanon anak asawa? Tamam martag. Awan mang kayat kan kuana a babae. Awan ka di ti kabagyan na, ama kay baga, no ayan ti anak mi. Saan kanumat anagaw-awid? Manipod nagtalaw, sir. Angam, adda nakita da. Ay? Angam, adda nakakita kan kuana, ama si Kog. Apay ngay mawag ka manen. Ag-cross country ak. Mapanak iji Amerika. Iti ayan ka di dagiti kakabagyam. Saan ko pa'y ang maibaga ita? Depende iti pasamak. Adakan ka dayta. Noan niya ti pakaragsakam. Aramidam. Saan asyak ti tubang? Agyamanak. Ngamno kasapulan nga agawidak dita. Aramida. Kaano ka diti ipapan mo iti Amerika? Inton umay alawas. Nalpasan dagiti papeles ko. Ala, sapay ko ma. Tanaragsak kan to ijay. Ikumusta na kadagiti kakabagyam ijay. Dumanon ti pa kumustam. Sige nga Rudan. Sige, bye. Ninsamat madam ti kinasarita yaw, sir. Kasla ko na anaasan ang makaawid. Wen ka no?
Mapan kanoy di Amerika. Ay, di awan ti kadwayon dito amang tarawidwid iti negosyo yaw. Timang birok iti anak ko ti importante ita kanyak. Napatpatag ti anak ko. Ay, sapay la ko ma, tagbaligi tayo sir. Adun ti gastos yaw. Ayan nga ti anak ko. Apay anaatap ti swerte kanyak. Saan anaatap ti swerte kada kayo, sir? Maysa kayo kadagiti kabaknangan dito'y syudad. Awan serbe ti nagbambanugak iti mano atawen. Taawan anak ko amang tawid. Sige pa ya, sir. Panawan ka pa nga rod dito'y. Ing kami manan agpaspasarak ng agbirok. Ituloy taman ti saritaan ta? Awan ka diti sa bali ag ginagaran ni nanang mo dito syudad. At dainted na kanyak, ngayimbilin na asalimat matak kano. Dakkel kano ti pakainaigan na iti biyag ko. Anya ko madayjay. Ay naitan. Pagsidsid da awan nak. Makitam ka diti adda dito'y imak. Oh, Oh, wow! Nagpintas a pulseras. Kan, ada sing-sing mo. mas dawak. Imbaga ni nanang, ada ito'y kano ti tulbak iti kinataok. Jak maawatan. Misteryosa mo tibagbaga ni nanang mo. Kasano atulbag ti kinataom ti sing-sing kan pulseras. Mas dawak met. Ay, jak maawatan dagiti imbagbagana. Dinamag mo kumaan, no anya ti kayat na asawan. Dinamag ko, ngem ko na, apanawan kan pasamak to kano ti mangibuksilan iti sikreto ti biyag ko. Naliday kayo manan, sir. Anda ka di maitulong ko? Tap numaksayan ti dagansan na marikrik nayo? Mabalin ka ding hagtugaw ka iti samok. Kayat ka aming mingan barok. Agtugawak iti sangoyo, sir? Wen, barok. Kasapulak ita ti mangep-ep iti liday amarikrik-nak. Sige, sir. Agtugawak iti sangoyo. Ti sing-sing kan porselas mo. Daytoy, sir. Nabiit pa nga inted ni nanang ko, sir. Imposible na ito'y. Mabalin ka di akita at ti porselas kan sing-sing mo, barok. Wala, sir. Awan parikot. Imbili ni nanang, asaan ko nga ilako, wano ipabulod iti sabali, sir. Apay ka di ano daduma. Kat madlaw ko ang maikulkulang ka, manang. Napatag kanyak ti anak ko. Numapalin, jak kayat nga agsina kami. Apay ko mga agsina kayo. Nagadalang mat ijay syudad. Agawig tumot lang. Adain roar ko anam na maag. Ati may sa sikreto. Kat dandanin lumtuad. Anya? Anya a sikreto adanda ni lumtuad ako nam. Jak nga minam mo. No naragsakak to. Wano saan. Inton lumtuad day ta sikreto ako nak. Agurigur ka ka di? Tila malawlawat mo. Nan, dapadapan ka man. Ay sus, saan ka mat anabara? Anya ka din ti sasawa manang. Sa anak nga agurigor. Namnamaak nga ada sikreto amay parangarang. Mabalin ka di nga ikatam ti alahas mo. At dakitak iti uneg na. Ariglado, sir. Ikatek. Adto'y ti porselas kan sing-sing, sir. Awatin nyo. Takitaan nyo ako nayo. Makitam ka di, tinayurit iti uneg. Salva Eli.
Nangalaam ka dagitoy. Inted ni nanang ko, sir. Kunam nga Anita Clavier tinaganti inam. Pudno dayta, sir. Iso tinangted di ta alahas. No anyaman ti nakasurat iti uneg, awan ti amok. Darasam, mapanta iti ayan ni nanang mo. Ita ka din, sir. Wen, payabak ni Conrad, ta iso ti mangimaneho iti lugan. Pinayabanda ka no, sir. Darasam, mapantayo iti ayan ti ina ni Ethan. Ina ni Ethan. Apay, sir. Darasam, magagaranak ang makasarita ti ina ni Ethan. Intayon, Ethan. Wen, sir. Apay ka di, sir. Anyat na pasamak. Jak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ti ina ni Ethan ti makasungbat iti amin. Hey, sige nga rod, sir. Aday je parking lot tilugan. Adayo ka di pa'y ti lugaryo, Ethan. 30 minutos pa iti tarayan ti lugan, sir. Partakan pa'y ti agpataray, Conrad. Napartaken, sir. Amangan pa'y kit di no madisgrasya tayo. Kumaan no simentado ti kalsada. Saan mat nga raw? Pasensyakan, Conrad. Jak amin makontrol ti bagik. Kayat kon ang makasango ti agnagan iti Anita Clavier. Ha? Apay ka di, sir. Sigud ka di nga agam mo kayaw? Saan? Ngam adalaki di sekreto arumbeng amaamuak. Dandanita yung, sir. Agkalma kayo laeng. Sapay ko ma. Tamadanon tayo ti inam, Barok. Jak minamnama ti isa sang bayo iti nanumo abalay mi, sir. Napatagtigagaraken ka, Mrs. Anita Clavier. Koreksyon, sir. Miss Anita Clavier. Anya, kasano nga rod anadaan ka iti anak? No miss kamat gayam. Umunag kayo, pay. Tapno makapagsasarita tayo analaeng. Umunag tayo, sir. Agyaman kami unay. Dumgag kayo. Taisalaysay ko tinapalabas. Ididanda ni matay ti ina ni Ethan. Lumaban ka, gayam. Kasano ti anak mo? Di ka kumamaawanan itinamnama. Akari ka. Gayam. Di mo baybayan ti anak ko. Pangasim. Ikarik, gayam. Saan ko abaybayan ni Ethan nga inaanak ko? Alaam. Daytoy nga alahas. Itad mo kankwana. Inton adaanan. Iti husto nga edad. Ha? Porcelas kan singsing? Dayta. Di pa kalaglagi pag. Iti ama ti anak ko. Ani. Salvador del Mando. Insagot na kanyak dayta. Isagot ko mat. Kani Ethan nga anak ko. Saan akon? Makapagbayag. Eli! Apayan gayam! Apaya pinanawam matan ti anak mo! Kasta tinapasabak, sir. Ni Eli Mayos tina ni Ethan. Inampun ko, takaasimat. Pakawanan na kanak ko. Diyaka mo. Akas ta tinapasamak kada kayo iti inam. Pudno ka di daytoy? Saan ka di tagtagainap ko laeng daytoy? Pakawanan na kanak. Nagsirsirbi ka kanyak kas trabahador. Idinto ta anak kagayam. Awagan na kiti daddy. Saan na, sir?
Ha? Kat sika, Anita. Agsipod ta di mo binaybay anti anak ko. Umay kamit ijay syudad. At daitad ko at trabaho mi jay. Ala, agrubwat kayon. Ta itamot laeng. Agpasyudad tayo. Wan, sir. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.